Pini Ru Rangsina Sarpo Karcho kepang 25 pini kechengsi lo. To, ilitum pining ingdeng sirkep Lunoi, lunoi. Ru Rangsina Sarpo Karcho ajai mek along non sai angdeng ateng pen ilitum lama kangthur asai angdeng abang cheng Mang pon mo de ho. Lasi labangso alama kapangthurji aphan neli ahin pen lapu nelitum Karbi Honghari Amei Hamren angkang along amei asar Hemari Teron alangliphansi lama kangthurji aphansi choningri. Lapen alangli ri kapidunji aphan pu ilitum Karbi Honghari Amei Hamren angkang along office secretary mate sai hem chunvang lapen ke tiripi along kame klembangphu alangli Jenghi alanglisi cherapdunpo pusi choningri. Bang flag hoist ponpo. Lalo, ilitum kachinghon Ru Rangsina Sarpo Karcho alama meiphu. Kardom pen karcho pini Hemphu Mukrang aphan. Kardom pen karcho pini Pira Sinja aphan. Kardom pen karcho pini Puje Kije aphan. Dongri aphan jiri ranam do-an aphan. Dongri aphan jiri ranam do-an aphan. Hemphu Mukrang angdun bikang kuru kotang dolang. Pireng bangreng angdun bikang pirim teram dolang. Pirthe kikim arnam, midar kikim arnam, arpam sirkep arnam, arjom sirkep arnam, monit kithip arnam, marat kithip arnam. Dolong athak dolong pensi sakhi kebat arnam. Dolong athak avan bosi kardom karpi arnam. Sining mindar pen nangplangrap la Honghari arnam. Pirthe kikim mindar kikim la Honghari arnam. Arbung kehon arnam, arke kehon arnam, bisar pangtang arnam, kidar pangtang arnam, jutang peklar arnam, jubat peklar arnam, lun lama kurung arnam, Rangsina arnam, musu koida pen rengbong hong bisar angdun bikang, sining mindar pen nangplangrap la Honghari arnam. Pirthe kikim mindar kikim la Honghari arnam. Pirthe kikim mindar kikim la Honghari arnam. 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 Kardom, Ru Rangsina Sarpo. To, labang lama kangthur lun dera si, ilitum ameiphu pen song alama lamthe aputhak kapethanji aphansi choningri. To, pini tarik 25, Matijong tarik 25 ilitum Ru Rangsina Sarpo Karcho along kachetong kethe keding do-an, lapen ke longri longpat do-an, nimarli atum do-an, kebi kethi do-an, ilitum lama kangthur pon ako ta ilitum aron do je lama lamthe ithe thini kachethan pon nangji alam do. Lasi Pini abangke alon dopiklo don atum, ilitum jat non bang 60, 70 sose arat kapangkang pon alon dolo. Lasi neli pudai abangke ilitum chethan pon nang. Ilitum alama kopi apotsi akelok nangkoklo, pi akelok nangkoklo labangke ilitum ingthir-et ingthirjir pen kam keklem pon labangso angthek lo. Lapen ke angbong along, ton along je bong nunkok halabangke ilitum Honghari angthek lo. Mane se karkilo pulote ilitum bongso nangkokji, lasi ilitum halabangso angthek lo. Lasi ilitum buhur nangne je laso alama ke ilitum Honghari atum, Honghari dhormo atum asin lo, mate asymbol lo, mate angthek lo pusonsi itum chindam nangpo. Lalo, lapen ke ako neli pudamthi pu abangke pulo je, Honghari amei kopi apotsi nangkoklo. Aphrang ilitum kecheng ahut ke lasonlo, Hamren ta Honghari dhorom amei pulo, Chinthong Amri atum ta Hemphu Honghari dhorom amei pulo, Pensor Ru atum ta dolo, Ove Kimi atum ta Karbi Youth Association puson dolo. Nelitum ba ilitum Baithalangso Serdihun aklam along ilitum song thom song phli chetongpet pen chi-irjam kechokche pu labangson chingvai chingsai pen nini nithom chupiduk pen kethe keding atum mate amen irthek atum pen chingvailo. Amatsi non abangke Honghari dhorom amei, KHA pusonsi itum irponlo chihek pen. Pi apotsi ilitum le non ke chesong nangkoklo. Dhorom pu avelo, non abangke Honghari amei lo. Dei, lapen ke ilitum abangke non ako putpon nang, Honghari dhorom itum pichun reng nangkokji. Ilitum langdam ta, ilitum si alon kachipi thekthe, bang bang adhormo atum ke ilitum atumi tumi dikhe ta theklong. Bang akhai atum ante, je itum ke helo ong, bang un-e, dam un-e, puson ta itum son kachipu do. Ta bang akhai adhormo atum ke aporlo pulotangte, kachingrum nangji aporlo pulotangte, akeng pen sami bang ret, dam ret, lahai alam do, si ili don marli ilitum ke, ilitum ta bang asonsi, ansose idhormo kapechan, ansose alon kachipipon, labangso alamthe nangji. Lasi Honghari amei, Honghari amei pulotangte ilitum pudamtha, je ilitum Honghari atum ke lake ilitum adhormo, ilitum adhorom, lake ha pirthe thipdam pen, labangso alongle Hemphu Mukrang atum kethip pensi laso adhormo nangplangdunde. Mane ako ilitum along isi hini kachi-ir do halahai ke monit atum aningkhang pensi kachi-ir pon tap pen. Lasi don atum dhormo aklengsi ke ilitum Honghari mate Honghari adhorom lo. Lasi ilitum chinghon nangji. Ilitum alangli neli jongsi chinghon he pulote ilitum dhormo ingrai etji, mate dam etji. Lasi don atum itum kadokave ta chinghon pen ansi kapeklar, laso akam itum klemvek nangji. Ako isi angdeng neli pudamthi pu abangke, ilitum ajutang juba, pindeng sumpot, halahai ta ilitum kaita ebang along bonling bonher nangji. Lasi don atum thek pulota ilitum pini ason son abangke kadokave ta poho sator lahai si ilitum chingthang pensi va nangji. Abangke ilitum jongsi ako chingthang pen longpen ithor pulotangte, tangbanong te gamasai pak charbak lokle te abangke soikia pu pak ipurongji. Lasi halahai alamthe ilitum ining chibi nangji. Lasi pan suse itum keklar keme aphan itum bor-i nangji. Lapen ako pututa itum council bhari hem thepo komatlo ka-ora lake ilitum Sixth Schedule atum si ka-ora. Ilitum poho phungbong bang atum, sator ileplap atum, ilitum si ka-ora halabangso ahem. Ilitum jongsi poho phungpedet, okjor ongmi cheronredet, angtur armi cheronredet, habir asi ason kaita churup churup pulote halabangso ahem kevir ajir ding-upo. Sitame ilitum oralo, lasi ilitum adhorom pensi council ta kereng icholo. Lasi don atum, hemprek jongsi nangpo le pulotangte ilitum ke poho sator, epindeng sumpot ke chiri nono, iniyom initi chojun pen karkli, hajat amei along pusitame aniyom ateng pen kecho ta itum dorkar lo. Lasi sar korte atum, itum chethan pon sinang, chojun along non, pen karkli along non, biya baru adam asar along non, alai pusitame itum pele kecho kejun, kecho kejun pen pusitame ilitum chesik nangpo, kaita le ilitum la Karbi Honghari atum aphan labangso ahor, laso ahor ipu, laso abang itum kekom pen, kam kapeme pen, sai angdeng kapeme pen ke don atum, nangtum si sarlo, nangtum si longri longpat hon atum lo, kachiri ke itum kenangsot. Lasi kachiri ke itum kenangsot, lasi don atum, Karbi Honghari amei pen ilitum chingvai ponlo, nelitum kali, ilitum chingvai ponlo.